The Borpung and Tarapung is a very hilly area. It's surrounded with many hills and rivers, with no road communications, no electricity, no good drinking waters, neither there was not a network. The Borpung and Tarapung area, there was not even a single hospital. The Borpung and Tarapung is the most remote and backward area in the hill district of Karbi Anglong in the north state of Assam. The people of Borpung and Tarapung have to walk more than 50 to 60 kilometers for the marketing for the domestic needed. So they use the horses to carry the luggage. The people of Borpung and Tarapung have to face lots of difficulties and problems due to the poor road communication. Non nitum rahol arijab along ladak alang nitum panstong lo alang nitum ke ladak Borpung hanserong pen alang tum ngamiti daim buka lang loksoan alang nitum kedam pan non nitum dam stong lo alang nitum ladak aking pen loks kedam lo kasir alang nitum halam arjupol sa alang nitum hai homu keceroi pon stami alang nitum la lo sai pen sikipon lo non nitum kai pon lo lasit alang nitum halam the arjupol sana nan nitum kona rong sor lo nili ke doba mamang ke dak Borpung bamon bero konse tame hala dak gps hoy nili hanserong anu si ini pam lo hem lo lobson si nili dudun bom arong bino bang ke bamon besor Borpung pasi non nili osmar hadak langloso baptist mission long hostel osmar school padundo labanso asangtet ke setonami busi nili non do saipen sangtet kepo nali tu osmar pa an kilo bidun angko la sulum te boktra school ke bidra join lo ma lawan suni tumalom school bangkedo sitame teacher lapen kopini kichok che inglong school pinakapot hala akethe tuna thailong lepen masida ka master mate teacher tumanta laboson se chumpruet asan se thailong mas school ke dogedo bai fisitame nikani sekpen adabisi dabni laboson se class dorong amasini tumta al ke thegere putakali latuma phan kopini chother chohap ba Cothan copare nang ta thek thel hai ti char to phan amasini tuma ke helo non kosto nang kok la la helo nani tum ten non ke dai bilan aking pen loks kedam puma keng pen nilitum ine bang ke non no baji bak do pojo nitum mo pas hoy ti ke nitum nili keng pen ke dam hala dak ke na dim lele silam jula ante nang litum la lo sai ke pipos enang kok lo sai ke enang kok ka theke la helo nilitum ta ini lo sai dam phuna to war bang ke duka ka masi ni tum yo la imun idang imithang cepat phang ponun ia join si lo sai bang enang kok lo la helo nai tum la lo sai ke ti kun nam meski kin nam ma ante ke pangreng ma ka son la ni tum lo sai ke kin nam ke pangreng mane kisumana tum dag inglong ma ke pangreng da do kisumana tum ke thoi pen lo san cho nam dam lo ihi gulaghat pusitame haraghat pusitame doboka pusitame lo son si nilitum asawa ba sailong ichar masi ke nam chipadu lo chainong chipadoi bang chipadoi lo chilong chipadoi bang chipadoi lo bi pha chipadoi pa lahai lo sai chonam lo silamar julang nai tum la lo sai izon along te kon an en lo ke nilitum lo sai bang ke alu ke thi pulo te suri kre na ke ba suri koi ba suri kre pho apia tum suri kre pho suri kre chok lo son sin nam lo chainong pen chilong pen chipalar shi choma odi